Tsis tso ib lub paus. Nrov quav. Ces Paj Dev tias, Paj Yeeb, koj hais li ko puas yog hais tias koj tsis yuav kuv tus me nyuam, koj tsis hlub kuv tus me nyuam, koj muab kuv tus me nyuam xa mus na? Ua ib kem ntawm no koj has dlua, Paj Dev cia li lug thab los xwb na. Paj Dev, kuv thov txim os, uas kuv ua tsis tau li kuv cov lus thaum kuv twb coj me tub no. Ib plag 10 teej xwb wb mus lawm, 10 teej xwb wb mus nyob lawm. Yog mas kuv hlub lawv ib txiv tub, lawv txiv tub no los nej hais tias ob txiv tub. Paj Yeeb, yog koj ntxaus txoj xav npaum li ko ces nkawd ob txiv tub yeej tsis khiav li los mas. Tsam no koj mam los thov txim ces twb lig dhau lawm. Peb. Có muốn làm không ấy? Có. Yog peb. Cas koj tsis hlub kuv tus me nyuam, koj tsis hais thaum koj tuaj coj? Có muốn làm không ấy? No, ua dua, koj tab koj hais zoo zoo tab no. Quay. Lần này không làm được là có mèo. Ua cas koj tsis hlub kuv tus me nyuam, koj tsis hais thaum koj tuaj coj? Koj twb hais rau kuv hais tias koj coj mus koj yuav hlub li hais tias, koj yuav hlub li koj twb hais tias tsis yog koj me tub me nyuam los koj yuav hlub. Hais li cas los tau mas. Los. Yog peb. Cas koj tsis hlub kuv tus me nyuam, koj tsis hais thaum koj tuaj coj? Koj twb hais rau kuv hais tias txawm tsis yog koj me tub me nyuam los koj yuav hlub no ne. Ua cas hnub no koj ho coj tau lub siab phem li ko rau nkawd ob txiv tub na? Hais dua lawm. Qhov ua ntej ua cas no, ua cas no mas txuas los qhov twg dov, ua cas no txuas los ua cas no. Yog peb. Ua cas koj tsis hlub kuv tus me nyuam, cas koj tsis hais thaum koj tuaj coj? Koj nim hais rau kuv hais tias txawm tsis yog koj me tub me nyuam los koj yuav hlub li koj me tub me nyuam no ne. Ua cas hnub no koj khwv tau lub siab phem li ko rau nkawd ob txiv tub? Ua no khwv nws yog khwv los tau mas. Khwv siab phem, khwv siab phem yom, xav lub siab phem. Khwv siab phem ho ua siab phem, xav siab phem no los yog los laib no. Hnub no mas phim tshaj lawm. Hnub no mas phim tag tag lawm ntxeeg os. Hnub no phim tshaj, cas hnub no koj tsis chiav? Koj tsis chiav? Koj tsis na, has lwm hlub koj. Lub qhov ncauj hais ib plag mas los ua ees tiag. Ib txiv tub xwb, tsis ob txiv tub. Xeem Meej ob tug ib txiv tub. Ob txiv tub no. Ob txiv tub, ob tug. Ob txiv tub. Ib txiv tub mas. Ib nkaus ne, nim ob nkaus. Peb ob txiv tub. Nim muaj ib txiv tub ne. Mej ob txiv tub ko, mej no ne. Kuv mus cov cuaj ob txiv tub puag nram nroog lus ho. Txhob muab nej lub me tso li ko, tsis txhob zoo nas tsees, ntsaws ib yam li hnub tij qhia koj ne. Ces tsis yuav nas tsees, ntsaws ib yam li lub qub ne. Mình xuống Hà Nội làm tóc về nhá. Ntxub cov tam sim no ces plaub tab tab tuag. Ua khaus ces zoo los taub xwb, zoo tsis taub ces tib pw niag. Ntxhov phoob ne. Twb hais caum mus caum nkawd ob txiv tub no mas. Mus caum no mas, mus caum mas nws kiag ne. Mus caum no, caum no yog caum, mus caum, ob tug muaj mob mus caum. Mus caum mus kho mob. Kuv mus caum no. Caum, caum, caum. Ob txiv tub. Paj Dej, twb yog kuv mus xyaum Xav Meej nkawd ob txiv tub nram nroog los xwb, es koj yuav mus dab tsi na? Los los. Paj Dej, Paj Yeeb, neb muaj teeb meem dab tsi?